Fine R.I.P. Adventskalender. Schlechte Witze, schlecht erzählt. Treffen sich zwee Freundinne, sagt die eent: „Ey, hast du en Tampon für mich?“ Sagt die anner: „Nee, ich hab nur noch Watte, ich dreh jetzt selber.“ Is der net e bissel sexistisch und e bissel Der anner hat Wer macht sowas? Ey, jetzt mal ehrlich. Dann am Schluss heißt's, Fine R.I.P. is, Ja, und du musst ja erst mal sagen, du kannst dich net mit dem Alex Franken vergleichen. Genau, du bist nämlich Ingenieur, mein Freund. Erstmal, du wäschst besser. Du kannst dich net hinter sowas verstecken. Und dann, mit jedem Jahr, wo man mehr in der Band ist, sinkt der Anspruch an einer. Also, jetzt sind wir mit dir noch streng. Mit dem Alex ist alles verboten. www.palzrock.de.